Alors pour cette première astuce, je vais vous montrer comment changer la couleur de transparence dans Photoshop. Donc là, vous voyez par exemple sur une image comme celle-ci, j'ai beaucoup d'effets de lumière comme ce que j'ai sur ce calque. Et le problème, c'est que si je les isole, c'est très difficile de voir ce que j'ai exactement sur ce calque avec le damier transparence par défaut de Photoshop. Donc ce que je vais faire, c'est que je vais venir dans Édition, Préférences, Transparence et couleurs non imprimables. Et là, on a les deux couleurs qui composent notre damier. Donc on peut venir changer ses couleurs. Donc là, je vais lui donner un gris 50% pour les deux. Et donc du coup, au lieu d'avoir un damier, je vais avoir une couleur unie. Donc on a un petit preview ici de ce que ça va donner. Je fais OK. Et cette fois, si j'isole mon calque, c'est beaucoup plus simple de voir ce que j'ai sur mon calque sans le damier avec uniquement une couleur transparente. Donc vous pouvez changer ces couleurs pour ce que vous voulez pour avoir une meilleure vue de ce que vous avez sur vos calques. Donc voilà pour cette première astuce. Alors dans cette astuce, je vais vous montrer comment fusionner plusieurs calques ensemble tout en gardant les calques d'origine. Donc imaginons que je veuille essayer de faire un blur sur l'ensemble de cette image ici, donc de ce petit avant-poste. Je vais devoir le faire sur chaque calque indépendamment. Donc la solution, ce serait de faire CTRL E pour merger tous ces calques ensemble. Sauf que là, du coup, je perds tous les calques d'origine que j'avais. Donc ce que je peux faire, c'est plutôt que de faire CTRL E, je fais CTRL ALT E, et là ça va me créer un nouveau calque avec tous les calques que j'avais sélectionnés qui sont fusionnés maintenant dans un seul calque. Et donc je peux venir ici par exemple et faire un flou gaussien sur toute mon image, voilà. Et si jamais je veux revenir en avant, eh bien j'ai encore tous mes calques qui ont été conservés ici dans le groupe. Donc CTRL ALT E pour fusionner plusieurs calques tout en gardant les calques d'origine. Donc pour cette astuce, je vais vous montrer comment très rapidement dupliquer un calque. Donc il y a plusieurs façons de dupliquer un calque. On peut faire CTRL J, c'est une des façons, donc avec le raccourci clavier. On peut aussi prendre ce calque et le glisser sur l'icône pour créer un nouveau calque et ça va le dupliquer. Le moyen plus rapide, c'est de sélectionner notre calque, d'appuyer sur la touche Alt et avec notre outil curseur, donc on appuie sur Alt, on glisse, et là ça va automatiquement créer un nouveau calque à partir du calque qu'on avait sélectionné. Donc comme ça, si je veux voilà, dupliquer ce calque, j'ai juste à maintenir la touche Alt et à glisser ce calque. Donc très pratique pour rapidement dupliquer un calque. Donc pour cette astuce, je vais vous montrer comment très rapidement passer de l'outil lasso à l'outil lasso polygonal à l'intérieur de la même sélection. Donc là, vous voyez que j'ai des formes très droites ici, comme ce toit, et j'ai des formes plus arrondies comme la flamme. Donc moi, j'aimerais bien pouvoir à l'intérieur de la même sélection faire des sélections avec le lasso polygonal et avec l'outil lasso libre. Donc l'astuce, c'est de venir donc sélectionner notre outil lasso libre, donc le premier. On commence notre sélection, on appuie sur la touche Alt, on relâche le clic et là ça va nous faire un trait. Donc on va passer à l'intérieur de la même sélection à l'outil lasso polygonal. Donc là je peux venir faire les sélections pour mes lignes droites. Et si jamais je veux revenir, je veux repasser à l'outil lasso libre, j'ai juste à maintenir le clic gauche enfoncé. Donc là ça va repasser en outil lasso libre. Et si je relâche le clic et que je clique une seule fois à chaque fois, ça va me faire des sélections avec l'outil lasso polygonal. Donc là, j'ai toujours la touche Alt enfoncée. Et donc pour terminer cette sélection, vous relâchez la touche Alt et ça va fermer votre sélection. Donc je clique. Donc là, je suis avec mon outil lasso polygonal par défaut. Donc ça va me faire quelque chose d'assez arrondi comme ça. J'appuie sur Alt. Donc là, j'ai la touche Alt enfoncée. Je peux toujours faire des arrondis. Mais si je relâche le clic gauche, hop, je passe avec mon outil lasso polygonal. Et si je maintiens le clic, je repasse avec mon outil lasso libre. Donc voilà pour cette astuce très très pratique. Donc pour cette dernière astuce, je vais vous montrer comment rapidement remplir un calque d'une couleur. Donc plutôt que de venir à chaque fois avec l'outil pot de peinture et de cliquer dans mon espace de travail, avec n'importe quel outil sélectionné, donc même si je suis avec mon pinceau par exemple, je peux remplir mon calque ou ma sélection en appuyant sur les touches Alt et Supr, donc la touche à côté de la touche Entrée sur mon clavier. Ça marche aussi avec la flèche au-dessus de la touche Entrée, donc pour supprimer des caractères. Donc la touche Supr avec la touche Alt ou la touche avec la flèche au-dessus de la touche Entrée. Ça va remplir mon calque avec ma couleur d'avant-plan. Pour la couleur d'arrière-plan, ça va être avec la touche CTRL. Donc CTRL Supr,
ça va remplir avec ma couleur d'arrière-plan. Donc comme je vous disais, ça marche aussi avec les sélections. Donc si je fais une sélection ici, je vais remplir cette sélection donc de blanc, donc ma couleur d'arrière-plan, je fais CTRL Supr et ça va remplir cette sélection de blanc. Alt Supr et ça la remplit de rouge. Donc voilà pour cette astuce.